water. Jesus is the water. Jesus is the one who walk water. Ekuma, I am never alone. I am never alone. Walk water. Jesus is the walk water. Jesus is the walk water. Ekuma, I am never alone. Assalamu alaikum. Wallahi, I don greet everybody. Asagabato Omarto Ismail Arbat. Wallahi, say everybody wey dey for this surrounding, God go bless my papa. Asagabato Omarto Ismail Arbat. Nahne awle wuti yarra mahata tetere. Yesahar shuata bishal fa'a. Kan boro ba woyo ni Allah don keshe ne ba. Moga say all of you wey dey for this surrounding, any enemy wey dey worry my life, the enemy I go die. Asagabato Omarto Ismail Arbat. Nahne awle wuti yarra. Kan boro ba, kan boro ba. My oga talk say everybody wey dey for this compound, anybody wey dey plan bad against you, the person my head no correct. Nahne awle wuti yarra mahata tetere. Yesahar shuata bishal. Kai, wallahi, all of you my enemy, I no get sense. Today my enemy I go die. Yesahar. Yawa, na guitar. Ta'ala. Yeah, they die. Ta'ala. Yawa. God will bless my family. Amen. God will bless everything that concerns me. Amen. Yawa, I go better for me wallahi. Amen. See, this man I dey talk something. I say make I say my tithe. It's a good to say my tithe. Ezaik. Ubakra shuma shuma daga asagabato uraga. Yesahar Norkos Turak nik nuhan. Kai wallahi, kan boro ba wallahi, Allah bai kyau ne fa mai sarki. Kai, kai, that's why I wan pay my tithe. Kan boro ba. God go bless me. Yawa, dan boro aka na. Amen. Yawa, talk for you. Ubakra shuma shuma daga asagabato uraga. Kan boro ba. This year I go die better. Mere kene hal. God will bless my family. Mere kene pura. Oh, everything wey I dey find, I go see am. Yawa, God bless my family. Because of this money wey I don bring now, my brother, God go bless my generation. God go bless my baba. God go bless everything wey concern me. I go buy motor. Wait, na me give you money. One thing you go say God go bless my. Na wetin in the praises? In the na me give am money for tithe and everything. Yeah. Na him wan pray. So him dey say God go bless my family. Yawa, God go bless my family. Yeah. Guys, wait o, Pastor, why God go bless your family? Why be say na him take money and dey pray for am? Oga, Oga, wait, wait, wait. Wait, I don't understand. Make you explain again. Wait. Director. Surah Quran. Asagabato Omarto Ismail Arbat. Wallahi, na the same thing dey talk. He say you dey bring money. No be you dey bring. Eh, na me give you money. Now, make God na pray I dey pray. Make God bless my family. Bless your own family. No be your own family, abi? Wait, Oga, oh, you wait. God bless my money. God bless your family. You, I never understand. No dey gree. Dem go church, dey talk say somebody dey turn water to wine for which place? Which place that one dey? He don go church now, the pastor don preach, he say Jesus Christ, he turn water to wine. For where? He no dey gree. He go say Jesus, if na true, now he don reach house. Yawa, make you see, e dey water, water e dey. Jesus now, he don reach house, he wan confirm. Bible wey e dey go church, Bible talk say, you I turn water to wine. Ko ba haka ba? Haka nan. So Jesus now, I dey go inside, dey carry water, dey bring am. When that must, e dey turn am to wine. If e no turn am to wine, before very morning, the early Jesus na correct. Because now e dey preach for church, e dey turn water to wine. So no problem. Jesus wait. E dey come now, dey come turn am to wine, dey come. Haba, wala for what e dey say so, so Jesus wait, e dey come. Yawa. Yawa. Jesus, for church wey you go, he talk say you turn water to wine. No be you I turn water to wine. Yawa. Yanzu, before very morning, the early, dey go select. Before you dey wake up side, Make e be say e don turn this water to wine. Because if e no turn this water to wine, e no dey gree. He say, you, I be Jesus, I turn water to wine. So e dey see am. Jesus say water, e dey put am. Before very morning dey early, make I turn this water to wine. If not, na wahala e dey enter. Na me talk so far. E dey go, Jesus for good night. E come out. They say e turn something to wine. Tomorrow they see, they turn all of us to wine now. I want piss here. Okay. I want piss. Today I go piss. I don fire winch today. I want piss here today. Hey. I tell you, I don piss o. Oh, why on the island? Thank God, I don touch you this morning. No easy wallahi. Oh, thank you very much. Wayo, light don shock me. Light dey here, no, no. No problem. It's well. Kanguruba. Kanguruba, ba. Wayo ni Allah just get you. You see this God na better God, ba. This one na correct God. God, you the good. Now this water wey put yesterday night wey dey leave am go sleep. This morning now, e don change to wine, e don change color. Bro, ba. Wallahi, you must taste am. If you never taste am, you no dey right. Come over, the water don change to wine. Wallahi, this one na better God. Na Jesus, Jesus, na him change water to wine. This one na wine, e don change color. Na water I put now na wine. Wallahi, you go taste am. You go taste am, make you believe whether true true na Jesus e dey turn water to wine. Come over, Jesus, you na correct oga. You must taste this wine wey e dey bring, Jesus. Come over, this one na even original. I dey call am original, ba. Kai, you must drink am. E dey drink am. E don drink am. Come, bro. Go. Ah, wayo ni Allah, kai, Lebo. E don drink piss, e don know say na piss. Lebo. Wetin happen, Aboki? Kai, Lebo. Wetin happen? Lebo, God bless me. Come, bro. Wetin happen? Wallahi. Na piss be that. Wallahi. Lebo, Lebo, wait, wait, wait. Lebo, this thing dey put water. He say Jesus dey turn am to wine before this morning. Now the thing dey take color. This thing na wine. You no know say na piss. Come over. Alhaji, Alhaji, you sure say no be the piss wey I piss yesterday? Hey! As I wan tell you say, I for come throw am tomorrow. Wait, na you I piss for this place. What you mean? Sorry, sorry, sorry. I suppose throw am this morning na. Kai, bro, ba, no be even better person piss, na cripple piss wey gonorrhea.